Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, ɣer le direct-agi, seg Tizi Wezzu, ɣer tedwilt-agi i d-nuɣal tikkelt nniḍen, tadwilt tis win JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt semmiwet-as akken tebɣam, neɣ tajmaɛt n JSK, neɣ tajmaɛt n tmurt, akken tebɣam, semmiwet-as tadwilt-nneɣ, nezmer ad s-nsemmi akken nebɣa, melmi nebɣa. Ihi, uɣaleɣ-d s lferḥ d ameqqran akken ad wen-id-awiɣ kra n yisallen n wass-agi, dagini di temdint n Tizi Wezzu, ladɣa isallen icudden d imezwura, la priorité i la JSK, imi tadwilt-agi à l'origine nebda-d ɣef la JSK, nettawi-d, nettak-d le point de situation ar wanda nessaweḍ akken nezmer ad d-nawi. Ttwaliɣ Mass Naṣer Ikru Berkan isellem-d fell-aneɣ. Azul a Naṣer, azul akk i wid i d-yekkan yid-neɣ akkagi, wala aql-aken i 15 yid-wen. Ad ikter Rebbi di tmital-nwen, imi tellam au rendez-vous dagi. Surfet-iyi kan, ma qeddmeɣ-d kra les informations, umbeɛd ad nxedmet micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ɣef wayen tebɣam. Ihi, ass-akini, imahat ayen d-yerran lwelha, d timlilit i d-yellan gar l'équipe senior n la JSK akk d l'équipe espoir. Xedment les deux équipes akini, snat trebbuyaɛ akini, xedment yiwet n temlilit, leḥbab, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, yiwet n temlilit amicale, dagi di Tizi Wezzu, deg unnar umenzu n novembre, anda teffeɣ temlilit akini s tlata yiswiyen ɣer sin, bien sûr, terbeḥ l'équipe senior, tlata yiswiyen ɣer sin. C'est un peu, hein, teṣɛeb cwiya ddeɛwa. L'équipe espoir akini, ula d nettat tettawi-d lḥeqq-is. Ihi, lmuhim, l'équipe, les seniors, atnad rebḥen tlata yiswiyen ɣer sin. Anwi d-yewwin iswiyen akini? D Dahlal, yuli-d di les espoirs, di dqiqa tis 17. Sin akin Ḥemrun yerna-d yiwen yiswi di dqiqa 34. Umbeɛd Kabari yewwi-d iswi aneggaru n l'équipe senior di dqiqa tis 85, lweqt ideg tetteddu temlilit ad tfak sin yiswiyen ɣer sin. Ma d l'équipe espoir, wi d-yewwin les buts d Hewwari di dqiqa tis 70, tis 70, ma d Daybac yewwi-d di dqiqa tis 80. Voilà, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara akkagi. Alors, ad nuɣal kan ar l'équipe espoir, xaṭer d tinna, dɣa l'équipe senior, xaṭer d tinna imahat i d-yerran aṭas n lwelha n wid yettabaɛen tarbaɛt n JSK. Ad d-nini kan anwa i d-yekkan akkit di temlilit akini. Donc, deg uḥric amenzu yekka-d Ṣalḥi, Ayt Ɛebdeslam, Slama, Suyad, Saɛdu, Iratni, Ben Cɛira, Nayt Mrabeṭ, Ḥemrun, Fiston akked Dahlal. Donc, yeffeɣ, mi teffeɣ pratiquement sin yiswiyen ɣer ulac, teffeɣ, ifuk uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, tbeddel terbaɛt, imi teqqel d Bembuṭ, les Bois, Ayt Yidir, Cetti, Tizi Buɛli, Makidac, Ben Xlifa, Kabari, Belqasmi, Belɣerbi, Rennay akked Amawc. Wigi leɛben deg uḥric wis sin, donc, maximum de joueurs i d-yekkan di temlilit akini, umbeɛd teffeɣ tlata yiswiyen ɣer sin. Ad d-nesmekti kan d acu i yettrajun la JSK, i yettrajun la JSK, d timlilit ara d-yilin ass n 11 magu-yagi zdat-neɣ, wagur magu-yagi zdat-neɣ, di Remḍan, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Qsenṭina, di Qsenṭina, di stade neɣ deg unnar Ccahid Ḥemlawi n Qsenṭina. anda, ncallah, nettmenni imahat la JSK ad d-terbeḥ syenna, ma tebɣa ad tkemmel di lpudyum, yeɛni deg umezwaru, wis sin, wis tlata, ilaq ad terbeḥ, c'est nécessaire, ɛla xaṭer akken teẓram, l'équipe n Paradou, Paradou attan d nettat tura deg umkan wis sin, gar-as akk d l'USMA, snat tneqqiḍin neɣ snat tneqqiḍin neɣ yiwet, ma d JSK attan deg umkan wis tlata di 43 tneqqiḍin, tlata tneqqiḍin gar-as akk d ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi, ur sɛiɣ ara classement dagini, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc mazal-as deux buts, neɣ deux buts, 43, 45, deux buts gar-asen, sin yiswiyen gar-asen. Ihi, lmuhim, ilaq la JSK ad terbeḥ un maximum de match i d-itteddun, ilaq ad ten-terbeḥ, sawḍen ami yiwen weɣmis, aɣmis compétition, yenna-yak lancer l'opération 12 sur 10 neɣ 10 sur 12, 10 sur 12, meɛna-s ilaq ad d-awin au moins 10 les points ɣef 12 i d-mazal, ma ten-id-terbeḥ la JSK. Ihi d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi ass-akini ɣef la JSK, pratiquement d aya i yellan. D acu kan, azekka, azekka, ma yebɣa Rebbi, di Lpari ad d-yili ustenyi yiwet la convention gar Cdid Mellal, la JSK, akked yimḍebbren n yiwet terbaɛt n la Ligue 2 n Fransa umi qqaren Clermont Foot 63. Donc, Clermont-Ferrand, akken s-qqaren temdint-nni, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, anda yiwen, anda la convention akini ad trenforcer la JSK, ladɣa deg uḥric la formation des joueurs, akked daɣen la participation i les tournois, les jeunes, akked wayen nniḍen yettabaɛen, d ayen lɛali i la JSK, mbeɛd imi texdem lɛalaqat akked Red Star, akked le FUS n Rabat. Donc, la JSK teqqel-d à l'international, mazal kan ur tewwiḍ ara les compétitions. Nettmenni imahat la JSK ad tuɣal les compétitions gar-aneɣ akka kra n lweqt, aseggas neɣ ɛamayen, ad tuɣal les compétitions africaines, xaṭer wagi d la zone-ines, ur tezmir ara ad d-tekk l'Europe. Voilà. Donc, nettmenni ad tuɣal les compétitions africaines, anda ad d-tbeggen iman-is amek ara tleḥḥu. Donc, d wakini i d asali mahat amezwaru. Wis sin i nebɣa ad d-nawi, ass-agi yella-d l'entraînement deg unnar umenzu n novembre, umbeɛd aya, fkan-asen yiwen wass n rraḥa i les joueurs akken ad d-uɣalen mbeɛd, ad uɣalen akken ad heggin timlilit akkenni n Qsenṭina. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini ɣef la JSK. Ma tebɣam ad nɛeddit ɣer kra isallen nniḍen, anda llan kra, llant des choses insolites, yeɛni, ass-akini bɣiɣ ad d-awiɣ, yeɛni, lḥaqiqa, ɣef yiwet n temsalt teḍra-yi-d nekkini ass-akini, dakini, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, axaṭer tiswiɛin tegrareb ddunit, tegrareb, ilaq ad d-nehḍer ɣef kra n leḥwayeǧ. D ṣṣeḥ, yella wayen i qqaren akkagi, amussu-yakini bac ad tbeddel tmurt, meɛna ma tbeddel kan i usawen, i ukessar, ur tbeddel ara, ur ẓriɣ ara ar wanda ara ɣ-tawi. Yennulfa-d yiwen, amek ara s-semmiɣ, ula d isem ur t-yesɛi ara. Yennulfa-d yiwet l'image di temdinin-nneɣ, yeɛǧaba, ssexlaɛen kra n yemdanen, ur neẓri ara amek i ttxemmimen, amek i sɛan axemmem deg uqerray-nsen. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tikini i d-isrusuyen deg iberdan, Llan wid ixeddmen snaslat. Abrid d abrid n Ṛebbi, anda ad d-iruḥ yiwen ad yebɣu ad d-istasyuni, ad yuqem, ur d-ittaf ara. Tameddit akini, rǧiɣ yiwen umkan dagi di la Nouvelle Ville, teḥres ddeɛwa akkit. Nruḥ ad ngari, armi walaɣ yuzzel-d yiwen, yessufeɣ-d snesla, isers-d akkit ayennat, bac ad iḥareb. Ṣubbeɣ ɣur-s, nniɣ-as, nniɣ-as, d acu i k-id-mazal tura? Tebɣiḍ ad tawiḍ akkit abrid akini? I wacu-yak? Eǧǧ imdanen ad stasyunin, wa ad yeqḍu, wa ad yuqem. Yenna-yak nesɛa ikumyan ad d-awḍen, netta d lekdeb fi lekdeb. Kan akka, yewwi abrid-nni, nniɣ-as, ilaq ad tfehmem, a wid ixeddmen akka, i d-isrusuyen zdat imagazanen-nsen, ad srusuyen ttawilat bac ur ttaǧǧan ara imdanen ad stasyunin, bac ad ḥarben kan iman-nsen, ttxemmimen kan iman-nsen. Ad sen-iniɣ, xas kunwi tenwam tḥercem, tesrusuyem-d akkagi, imdanen ttṣeḍḥin ad ken-qablen, ad wen-id-inin, ḍemɛen ad tfehmem, imahat ad d-tuɣalem ar leɛqel-nwen. Tezzi-yaɣ ddeɛwa aṭas imekwan dagini, ɛla ǧal ur teǧǧam ara ad leḥḥun waman akken ilaq ad lḥun. Tetteɣlaqem-tt ɣef yimdanen, ad tetteɣlaq fell-awen, axaṭer akken tebɣum, kukran-ken yimdanen, ugaden-ken, tessexlaɛem-ten, ur ẓriɣ ara, meɛna yella win ken-id-ittwalin. Win ken-id-ittwalin, ma teqqarem-as ad trebḥem akken, ur trebbḥem ara. Axaṭer Ṛebbi mačči d yiwet, mačči d akellex. Alors, uɣalet-d ar ubrid, ur ttaǧǧat ara, ǧǧet imdanen ad stasyunin, ad xedmen lecɣal-nsen. Melmi d-yewweḍ, à la rigueur, ma twalaḍ ad d-iruḥ ukamyun ar wemkan, bac ad ak-id-yellivri neɣ kac ḥaǧa, xas neẓra lweqt n livraison tameddit neɣ tameddit n wass, au moins, win ara d-iruḥen ad igari dinna, ad s-tiniḍ ur tettɛeṭṭileḍ ara, axaṭer sɛiɣ akamyun ad d-yaweḍ, ad igari dagi, ad yi-d-isservi sselɛa. Ma yenna-yak ad ɛeṭṭleɣ, ini-as ihi ruḥ ad tgariḍ anda nniḍen, s tin leɛqel, mačči s ssnasel. Ssnasel, les cadenas, iɛǧeb, anda s-tetteddum? Wagi nwala-t mačči kan dagini kan i Tizi Uzzu, walaɣ-t, nwala-t-id, tettwalim-t i temdinin nniḍen. I lweqt ara d-tfiqem, i lweqt ara d-tfiqem bac ad d-tafem belli d ayen. Wagi tura, imi t-id-wwiɣ, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer tteswira-agi nniḍen, anda akka d-twalim wakini, dakini, surfet-iyi, ulac akk anda ara yeẓẓal, ulac akk anda ara yeẓẓal, akka tettwalim, iruḥ-d ar tlemmast ubrid ad yeẓẓal. Tura wakini, ya d lekdeb, ur yebɣi ara ad yeẓẓal, yebɣa kan ad icewweh udem n yinselmen, wid yumnen s Ṛebbi dɣa ileḥḥun deg ubrid-is, ya ur yesɛi ara i leɛqel-is. Iruḥ-d ar ubrid, twalam tikeryas ttrajunt bac ad yeẓẓal Sidi. Ad yeẓẓal Sidi, wexxṛut-as, d lmumen, ma dɣa d ṣṣeḥ. Mulac, wihina, Ṛebbi, tuqasin ara t-id-iqas Ṛebbi, imi ara yexdem akkin. Mi diɣenni, ulac leɛbad, nwala leɛbad, d ṣṣeḥ, aql-aɣ nxeddem lḥirak akini, nḥedder-as-id, nettawi-yawen-id ṣṣawer, nettwali, wellah ar d ayen yessefraḥen. Tella tegmat, tettuɣal-d, leḥḥun yimdanen, ṭṭalaben lḥeqq, ṭṭalaben abrid lɛali, c'est quelque chose de formidable. Formidable. Ad tḥireḍ, ad s-tiniḍ mačči d cceɛb nniḍen i d wi ttɛica ussan nniḍen. Axaṭer ad tɛeddi kan tinna, ad uɣalen akkit, ad uɣalen yimdanen ar yir ubrid, wa di s uxxam ad yesserwat da, wa ad yesserwat da. Surfet-iyi ass-agi, j'ai saisi l'occasion akini, nniɣ-as ad d-hedreɣ ɣef temsal akini, xas akini à la fin, je vous promets quelques blagues. Bac pour détendre un peu l'atmosphère, mais ilaq lḥeqq ad t-id-nini, ilaq ad t-id-nini ɣef temsal akka am tikini, ar wanda ara ɣ-awin. Tura ma nqeɛɛed, ilaq ula d lɣaci ad nqeɛɛden di kul ḥaǧa. Mačči ad tqeɛɛed kan la justice, tekcem yiwen ar lḥebs, tessufɣeḍ-d wayeḍ, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. Ilaq ad tqeɛɛed, ad nqeɛɛed akkit, ad nleḥḥu akk deg ubrid, un trottoir, mačči un commerçant. Aṭruṭwar leḥḥun deg-s yimdanen. Aṭruṭwar mačči, neɣ les accotements, les accotements mačči win yesɛan, ma akka win yesɛan lmaḥel ad iréservi i yiman-is, anda ara truḥ? Anda ara ggaren yimdanen? Amek i tebɣam ad trebḥem? Lmuhim, wakken i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, pour commenter l'information akkenni, balak imi ad d-nuɣal ɣer leḥwayeǧ nniḍen umbeɛd. Ad d-iniɣ kan deg isallen, imahat ad d-nuɣal ɣer kra isallen i d-yellan ass-akini daki di temdint n Tizi Wezzu. Asalli amezwaru d yiwen waṭṭan i umi qqaren le paludisme. Aṭas n wid, imahat, aṭas, nniɣ-d akka, c'est une façon de dire, llan wid imahat yettruḥun ar tmura tifriqiyin, anda llan kra, mačči akk timura tifriqiyin, llant kra n tmura ay yesɛan les marécages, anda i yella, i tella yiwen umustik i umi qqaren anophèle neɣ quelque chose comme ça. Winna yetteqqes, yetteqqes, yettaǧǧa-d aparazit. Lparazit-agi-nni yessalay-d yiwet n tawla ur tettekkes ara ayen ma tezmer ad tawi bnadem, d win imi qqaren le paludisme. Ihi, ass-akini, di sbiṭar asdawan Mulud, sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Wezzu, donc, yella-d, neɣ sbiṭar asdawan umi qqaren Muḥemmed Nadir, temdint n Tizi Wezzu, tella-d yiwet temlilit tussnant, anda imejjayen yettabaɛen tamsalt-agi-nni, maladie infectieuse d wiyaḍ nniḍen, wwin-d awal ɣef waya. Nesɛedda-awen-id snat les vidéos di Kabylie News Télévision, tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-twalim d acu i d-nnan, wwin-d awal, ladɣa yiwet temlilit akked Docteur Seklawi, i d-nesteqsa s teqbaylit, tǧaweb-aɣ-id amek ilaq ad iḥareb yiwen ɣef yiman-is, amek ilaq ad idawi rapidement bac lehlak-agi-nni ma yesɛa-t, ma yewwi-t-id, cwi kan ur tessenṭaɛ ara, neɣ ur tessenṭaɛ ara, kul yiwen amek i s-yeqqar, meɛna ttawin-t-id, win ara t-id-yawin akken, win ara t-ihelken, yezmer ad t-yawi ar wanda ur ilaq ara. Donc, rzut ar Kabylie News Télévision, ad twalim deux vidéos, les deux dernières vidéos akka tura, ad tent-tafem, newwi-tent-id ɣef waya. Gar-asen yiwet usteqsi n Docteur Seklawi i d-yewwin awal ɣef wayakini. Dɣa di ilmend n waya, ula d Docteur Nemmar i d-yewwin awal ɣef temsalt-akini, yenna-d ilaq ad s-nefk azal meqqren i temsalt-akini, imi yenna-d neḍmeɛ tura JSK ad tuɣal imahat les compétitions africaines, ad ilin wid ara yettruḥun ad ḥeddren timliliyin ara tesɛu la JSK di tmura tifriqiyin yesɛan ayen akini le problème akini paludisme. Nek, lḥemdullah, nekni ur nesɛi ara dakini les autochtones, mais llan wid imi ara d-rzun anda nniḍen, anda i tmura-yakini, ttawin-d yid-sen lehlakat-akini, u llan wid, même, imahat, Izzayriyen, imi ara d-uɣalen, zemren au niveau national, mačči daki spécialement Tizi Uzzu. Yenna-yak ihi, imi ara ruḥen les supporters ad ddun la JSK neɣ ana, ilaq ad xedmen yiwen traitement, ttuɣ amek awal-nni s trumit, c'est-à-dire leḥzeb yugar leqḍa, ilaq ad uqmen, ad bedden ar temsalt-akini bac ur d-ttawin ara lehlak yid-sen, neɣ ma wwin-t-id, sɛan déjà le vaccin, ils sont comme vaccinés, prophylactique, akken qqaren, traitement prophylactique, waqila, akken d imuɣliṭ ara. Donc, ad ḥarben ɣef ṣṣeḥḥa-nsen. Ihi, uqbel ad ruḥen ar zdat tura, mazal ɛla kulli ḥal ifukk ara championnat, qabel ara d-ilint les compétitions, ma la JSK tfut les podiums, bla ccek ad tt-id-iṣaḥ bac ad truḥ ad telɛeb i tmura ifriqiyin, anda imi ara ddun ilaq i tura ad tmarkim deg uqerruy-nwen, ma ad truḥem ad tessupportim, ad truḥem avec, tesɛam traitement ara ken-iḥarben, ara ken-iḥerzen ɣef lehlakat am wakken le paludisme. Ma d azekka, azekka di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, aṭas n leqdicat, les rencontres scientifiques i d-yettilin, ad d-tili azekka imahat yiwet n temlilit diɣenni, akka tt-id-newwi dagini, donc le service de médecine du travail yettdiriji professeur Ahmed Zatout. Azekka ad d-yili usmekti n wass agraɣlan la sécurité et la santé au travail. Donc aṭas n programme ay yilin, ladɣa wid yettabaɛen timsal-akini, la médecine du travail, ur ẓriɣ ama yella c'est public, wid ara iḥeḍren. Muhim, wakini c'est wid yebɣan neɣ wid teɛna temsalt bɣan ad rzun, ad walin ayakini, ad yili l'auditorium du CHU à partir de 8h30 azekka. Ihi d wakini i d lexbar nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Ad nɛeddi tura ɣer lexbar akini, les petites annonces. Les petites annonces n wass-akini i d-xeyyreɣ, i d-wwiɣ di la presse i d-ffɣent, di la presse, donc je les partage, nniɣ-as imahat win ur d-yuɣen ara aǧurnan yezmer ad tent-iwali. D ayen yeɛnan uniquement Tizi Uzzu i d-ttawiɣ. Donc yella yiwen yebɣa ad yezzenz yiwen umerṣu n wakal n 2300 mètres carrés di Tizi Uzzu, la sortie de la ville. Yenna-yak yezmer yiwen ad yebnu bac ad yexdem une activité, donc yezmer ad yessiwel ar 04, 05 49 00 80 03, 03. Surfet-iyi. Umbeɛd aya diɣenni yella yiwen umezdaɣ iredd ɣer lkerya neɣ ɣer usekru n sin locaux, sin locaux commerciaux di Cɛayeb, di la commune Mikla, tɣiwant Mikla, rrif n ubrid wis 12, deg ubrid ar Iɛeẓẓugen. Donc, yenna-yak wakini, ça peut intéresser un concessionnaire automobile, avec en plus, yenna-yak yesɛa un grand hangar, donc yezmer ad yessiwel ar numéro-yakini 05 57 26 23 78. Donc takini l'annonce, ma tebɣam ad d-smektiɣ kan les annonces n yiḍelli, tella yiwet l'entreprise neɣ yiwet tkebbanit de fabrication de fil d'attache, fil de bottelage, fil machine et clous, toutes dimensions, cherche des actionnaires, wi bɣan ad yekki di tkebbanit akini, ad yessiwel ar numéro-yakini 05 60 97 26 30. Donc, ad yekki i ccarika-yakini, ad yekki idrimen, ad yettekki lkapital n ccarika-yakini. Ma d l'offre-akini d'emploi nniḍen, d yiwet n ccarika umi qqaren DCU, entreprise de distribution de l'agroalimentaire, dagi temdint n Tizi Uzzu, tebɣa ad tessexdem acufur vendeur, yeɛni acifur u ad iznuzuy, akked yiwen umagasinier. Donc, ma yebɣa wabɛaḍ i teɛna temsalt, ad yessiwel ar 05 61 65 90 01, neɣ ar 05 61 65 90 21, neɣ la boîte électronique dépôthodna@yahoo.fr, dépôthodna@yahoo.fr. Donc, d wakini imahat i lexbar, unnat tiki les petites annonces, wid kunwi tzemrem ad d-tefkem les petites annonces-nwen, wa d-ɛeddint dakini, wa tent-id-nessufeɣ di le site toutizi.com, akken i wen-id-nniɣ. Donc, les annonces n toutizi.com, anda tebɣum tilim, même à l'étranger, ma tebɣam ad d-tekkim s les annonces-nwen, tzemrem, lmuhim ad nẓer kan anwa i d-yefkan les annonces akini, ad ɣ-tent-id-tceyyɛem ar kabylienewsyahoo.fr, ad ten-id-nesɛeddi en plus dakini, nezmer ad ten-id-nesɛeddi dakini, www.toutizi.com, www.toutizi.com. Ma tebɣam ad d-tceyyɛem les annonces-nwen, c'est gratuit, baṭel, mačči d lbaṭel. Voilà, mazal-d, mbeɛd ad d-nawi imahat ɣef timseḍsa, timseḍsa ad tent-neǧǧ à la fin. Voilà, ma d tura ad nseyyi ad nsel, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad nefteḥ Viber-nneɣ, tzemrem ad d-tessiwlem, surfet-iyi kan dqiqa neɣ ad d-iffeɣ wi tzemrem ad d-tessiwlem. Donc, y a pas de problème, d acu kan, fi ḥudud lmeɛqul akka qqaren. Voilà, donc, normalement, le Viber est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, siwlewt-d, aql-aɣ dakini yid-wen. Tanemmirt. Azul a Naṣer. Allô? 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 Azul a Naṣer. Tettraǧuḍ ma tban-d l'image, il y a un décalage. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, Allah yesselmek. Ah, lḥemdullah. Amek? Ça va, ça va. Yella kra n wejdid? Ajdid i yellan, bon, mačči, même il concerne pas la JSK, mais ad k-d-iniɣ, c'est le Ben Youssef i d-sawlen. Ass lexmis ad iɛeddi à l'interrogatoire, parce qu'en fait, yeffeɣ-d positif, lmatch-nni n Tejnant. Ah oui, hein? Ah oui, c'est officiel. À 200 %, tagini. Anda lmatch-nni n Tejnant, il consommait la drogue. Ah oui, yeffeɣ-d akka, anda d-yeffeɣ officiel? Naɛam. Anda d-yeffeɣ officiel? Bon, kini walaɣ-t tura, ça fait trois chaînes télé i d-iheddren fell-as. Mais anda d-yeffeɣ officiel? Ma d-tiniḍ un officiel, bon, ma, il faut un lieu officiel. Lakin officiel, yeɛni kini, d'après ayen i sawleɣ ɣer Lezzayer, nnan-iyi-d c'est officiel. Sɛiɣ imeddukal-iw, non, a Naṣer, a Naṣer, enfin, c'est des journalistes. Mais diɣen walaɣ-t i Ccuruq. Je pense pas ad skiddben, walaɣ-t i Lheddaf. Je pense pas ad skiddben diɣen. Oui. Alors, mačči ḥaca une chaîne de télé kan i d-ihedṛen, ara twaliɣ tura, trois chaînes i d-ihedṛen fell-as. Alors, voilà, sawleɣ même ar Lezzayer, sɛiɣ imeddukal-iw, Ils sont spécialisés dans le sport, vraiment, vraiment, même ismawen-nsen. Non, non, xaṭi, xaṭi. Non, atan voilà, yeɛni, vérifier, a Naṣer. Non, a Naṣer. Nekkini ma akken heddreɣ, a Muḥ, ma akken heddreɣ, yeɛni, ttawiɣ ara kan akka lexbarat, kan akka sur YouTube neɣ di Facebook, nekkini déjà Facebook, nekki sɛiɣ ara, a Dda Muḥ. Ad t-id-iniɣ directement. Alors, ma akken lḥaǧa, yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ, il est officiel. Oh, c'est officiel. Non, non, tura c'est officiel, effectivement, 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 tura walaɣ deg winna amek i s-qqaren, le site, la Ligue de football professionnel, avec la commission de discipline de la LFP a prononcé une suspension provisoire du joueur Ben Youssef Lyes, joueur de la JS Kabylie, à compter du 28 avril 2019 jusqu'à son audition lors de la séance du jeudi 2 mai 2019 à 11 heures. Le contrôle antidopage effectué le 1er avril au stade Lahoua Smaïn de Tadjenant lors de la rencontre derby Tadjenant JS Kabylie a décelé la présence d'une substance interdite chez ce joueur. Donc, effectivement, c'est officiel, voilà. Voilà, bah, ma d-hedreɣ lḥaǧa, il faut qu'ad iliɣ à 200, à 300% sûr. Oui, oui, non. Kan kan akka Facebook, neɣ YouTube, neɣ baɛḍ i ixemmen akka, i publiyen lḥaǧa, nekkini déjà, non, fhem-iyi, fhem-iyi a Naṣer. Imi ara k-yini yiwen, imi ara k-yini, muqel kan, muqel kan, nekkni, le journalisme, c'est comme ça. Imi ara k-yini officiel, ça veut dire c'est le canal, il y a un canal officiel qui le dit. Mais ad ak-yini de bonnes sources, de sources sûres, de sources, waya, waya, Ccuruq, wihin, wihin, tinna, c'est autre chose. Mais l'officiel, c'est l'organisme qui est chargé de prononcer une chose, de vérifier, soit la commission de discipline, soit le laboratoire, soit d waki mi qqaren officiel. Sinon, c'est des sources sûres, c'est des sources médiatiques. D waki, akkagi i ileḥḥu le journaliste. Voilà. D ayen i k-nniɣ, nniɣ-ak d acu i l'officiel ɣur-k, tenniḍ-d, voilà. C'est des amis, c'est des journalistes i tessneḍ, c'est Ccuruq, Lheddaf. Bon, c'est des sources fiables, ɛla kulli ḥal, généralement, voilà. Xas akken, tettwaliḍ d acu iḍerrun a Naṣer, twalaḍ la dernière fois Franck Dumas, amek i yeffeɣ i la conférence de presse, pour la troisième fois, yessker-itt netta akked le journal Compétition. On lui fait dire, d'après lui, hein, d'après lui, yenna-ak llant leḥwayeǧ i d-itteddun deg journal-agi, ma kanc menha, ulac, ur d-yenna ara ma kanc menha s taɛrabt. Yenna-k, c'est une manière meḥsub. Twalaḍ amek? Voilà, on peut pas prendre tura les journaux n tura, mačči comme zik. Tecfiḍ zik, tecfiḍ zik a Naṣer, un journal, mi ara d-teddu une information i Lmuǧahed neɣ i Horizon, xlaṣ, d ṣṣeḥ, ulac, parce que ur d-ssufuɣen ara akka ḥaǧa, ama tebten-tt, ama weznen-tt, ama ḥesben-as akkit, ayen, voilà, c'est comme ça. Mais tura, tura kteb ur s-id-tuqiɛ ara, azekka-nni démenti, xedmet démenti. Mais est-ce que le démenti, il répare une fausse information? Il ne répare pas. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ ayen i teqqareḍ ɣef journalisme tura, a Dda Muḥ, tura ara twaliɣ les journalistes-agi d asfuǧǧeɣ. Tikwal. D asfuǧǧeɣ, ttruḥun, heddren-d n'importe quoi, diɣen ttprovoquin même des entraîneurs, i wakken kini, remarquer avec, netta d Crif Mellal kan. La dernière fois, sawlen-as-id deg la chaîne télévision, ajournaliste-nni yettpiki-t i wakken kan ad d-yessenṭeq Crif Mellal. Absolument. Alors, normalement, les journalistes ixeddmen ara akka. Normalement, ad ilin sɛan ciṭuḥ la culture uqerray-nsen, mi ara s-ipozi la question, ad pozi, yeɛni, proprement. Nutni tura, wigi tura, awi-d kan ad xedmen le buzz, akken qqaren. Oui, oui, oui. Non, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, a Naṣer. Nekk aql-i ḥeddreɣ-d les conférences de presse dakini, Yeɛni, même Franck Dima, je le comprends un petit peu. Xas, yeɛni, ma tebɣiḍ ad d-neḥku kan akka globalement amek i tesɛedday la conférence de presse. I le stade 1er novembre, c'était une petite chambre, akkagi, une petite chambre, teṭṭullem cwiya, anda ad teqqim akkagi, il y a des bancs, mbeɛd les caméramans akkit ar deffir, ad ṣewwren akkagi, i tlemmast, ad ṭṭfen grande partie ar deffir, umbeɛd, il n'y a pas un modérateur, par exemple, ad s-yini, aya, première question, flan. Par exemple, Franck Dima, ad d-iwehhi, ad s-yini, i wihin. Dɣa ad s-yawi un micro, ad d-yuqem. Il n'y a aucune sonorisation, il n'y a rien, hein. Donc, kan akka, umbeɛd dinna, il faut être agile. Llan kra ad yeṭṭef, alors, coach, qu'est-ce que vous pensez, Ben Youssef, voilà, voilà, voilà. Dɣa netta ad as-id-yerr kan ciṭuḥ. Ad iruḥ kan qrib ad ifak, ad s-yernu tayeḍ. Ad s-yernu tayeḍ. Ay ma tmulleḍ, ur k-id-yettṣiḥ ara bac ad tpoziḍ la question. Nekk asmi s-waliɣ akken i xelɛeɣ. Umbeɛd nekk acḥal d abrid, umbeɛd ad xedmeɣ, ad refdeɣ afus-iw akka, meḥsub attention, ur ǧǧewt-iyi ad poziɣ une question. Parce que normalement, les journalistes mi ara d-ruḥen ar dinna, ad d-iruḥ, ad ipozi une question. Ad yeǧǧ wayeḍ, ad ipozi wayeḍ, tayeḍ, et ainsi de suite. Nekkni xaṭi, tettuɣal c'est comme un entretien. Ad yettpozi, ad ihedder yid-s, ad s-id-yettɛawad, c'est copain, copain. C'est pas une conférence de presse. D ṣṣeḥ a Dda Muḥ, ayen tikwal diɣen tt-ttaǧǧan ara ad ikemmel la phrase-ines, ad s-yernu la deuxième question. Ad s-gezzmen, ad s-gezzmen, c'est pas professionnel. Normalement, tu poses la question, tu poses la question, il répond. Llan kra tiswiɛin, llan certains journalistes, je suis désolé, ay semḥen ma bɣan ad zeɛfen, ad zeɛfen, kalimat ḥeqq akken qqaren akkenni, llan kra diɣenni, avant de poser la question, surtout, mačči ḥaca d JSK, ou même dans d'autres lieux, hein, ad yeṭṭef amikru, ti anda yella umikru, neɣ ad iruḥ ar zdat, ad ihedder, ad yebdu ad d-yeskuri akkit, ad d-yettaf les raisons, ad yeḥku, yeḥku tiswiɛin jusqu'à 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes. Uqbel tiswiɛin ad yettu ad d-ipozi la question. Ben, c'est ça. C'est ça le journalisme n tura, nekkni ur t-nefhim ara. Nekkni zik ad txeyyreḍ une très bonne question, yezmer lḥal yella piège deg-s, yella winna, en fonction de l'intelligence-inek, ad s-tpoziḍ yiwet la question i winna, ad k-id-iǧaweb. Fehmeḍ? Umbeɛd, c'est au suivant. Parce que dagini, anda xeẓra, anda ḍerrunt les conférences de presse, ad ipozi une question, mbeɛd ad s-yini, vous, ad s-yefk, yechoisi, tiswiɛin yechoisi winna. Yeẓra en fonction, ama c'est un homme politique, ama d ayen, yechoisi. Donc, nekkni dagini, akken nettwali la presse sportive surtout, il y a un problème en matière de gestion deg unad. Teḍra-d yiwen ubrid, teḍra-d yiwen ubrid di le siège de la JSK, anda ass-nni yeḥḍer-d le chargé de la communication de la JSK, ttsellimeɣ fell-as, ma isell-aɣ-id, yeḥḍer-d, il a essayé de modérer. Mais ass-nni, je le reconnais, yeɛni ad t-id-iniɣ, ass-nni, j'ai pas fait attention, nekk nwiɣ yeqqim-d kan à côté. Eh ben, ass-nni nekk j'ai fait l'erreur, j'ai pas attendu ad iyi-d-yefk la parole, akken wulfeɣ, ttɛeggiḍen-d kra aussi, ad posin akka, ur rjiɣ ara, poser-as la question. Alors que normalement, c'est à lui de me donner la parole. Je m'excuse, monsieur Belhassen. Voilà. Donc, ass-nni, je me suis rendu compte belli j'ai réagi. Par rapport à amek i nxeddem deg stade 1er novembre, j'ai réagi, j'ai pas fait attention belli yeqqim d'à côté. Donc, c'est lui qui distribue la parole. C'est la seule fois, et voilà, il y a une modération, hein, c'est-à-dire, enfin, comment appeler ça ? Il y a quelqu'un qui distribue la parole. Voilà. Hata amek i tleḥḥu. Voilà. Voilà, voilà, voilà. D annect-agi, alors, nniɣ-t-id, atan ihi, sawlen-as-id. Voilà. Ad nẓer tura, bon, nekkni ɛla kulli ḥal tura azwar-agi yexḍa-yaɣ. Oui. Ruḥ, ruḥ, hder, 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 hder. Hder, ur ttraǧu ara le son. Icba-d Rebbi, il y a un décalage le son. Il y a un décalage le son par rapport à l'appareil-inek. Non, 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 a Dda Muḥ, kini aql-i impeccable dagi-nni. Balak xeẓẓer kan lexyuḍ-ik. Non, non, xaṭi, ileḥḥu, aql-ak yetteffeɣ-d normal tura. Ah, voilà, kini ar ɣur-i aql-i, y a pas de problème. Eh ben, vas-y, vas-y. La connexion 5. Nniɣ-ak-d tura, ɛla kulli ḥal, azwar-agi yexḍa-yaɣ tura. C'est pas la peine ad nehder fell-as. Tura yeqqim-aɣ-id lmatch-agi n Qsenṭina, ncallah, diɣ kan ad nexdem un bon score, neɣ il faut ad nawi un résultat. Donc, il faut qu'on avance ar zdat. Absolument. Hada kan ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci d'avoir appelé, voilà. Voilà. À la prochaine, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥa. Aya, bonne soirée a Naṣer. Ṣaḥa. Ɛla xir. Akka, waqil tesleḍ ara Dda Muḥ. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, sliɣ-ak-in a Naṣer. Sliɣ-ak-in. D'accord. Sliɣ-ak-in. Voilà. Tanemmirt-ik a Naṣer. Kan ad d-iniɣ. Anɛam? Nniɣ-ak tanemmirt-ik, merci, voilà. Ah, ok, d'accord, bqaw ɛla xir. Aya, beslama a Naṣer. Voilà, d Naṣer i d-yessawlen di Luxembourg. Ad iniɣ kan, Meḥmud di Montréal yessawel-d zgelli, malheureusement ur d-iɛawed ara, ur l'enregistré, ur ẓriɣ ara amek le temps ɣur-sen. Acḥal ay k-id-yessawel ara Meḥmud, Takfarinas, yeɛni, nwulef-ik a Takfarinas, Ḥsen, yeɛni nwulef-ik, ur d-sawlem ara, ttsellimeɣ fell-awen, abrid nniḍen, ncallah, j'espère kan la JSK ad d-tuɣal, u ad tkemmel ar zdat amecwar-is, akken tneḍmeɛ, ad tfak le podium, ad d-tuɣal ɣer tgunat n Tefriqt. Donc, d wikini, ici, peut-être ad nuɣal win i ken-weɛdeɣ zgelli, balak ma yella wara d-issiwlen, ad wen-fkeɣ, ad ḥesbeɣ akkagi quelques secondes, ma yella wara d-issiwlen ad d-yawi awal, ma ulac, ad nɛeddit ɣer wayen nniḍen i s ara nfak l'émission akini. Balak ad nfak l'émission s les blagues, surfet-iyi, les blagues i ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad nfak yes. Donc, ad nɛeddi ɣer la blague, acu ad d-nini, la blague-agi, kra n les copains akkenni, slewt-as-id i la blague akini i wen-id-xeyyreɣ ass-akini, i s ara nfak tadwilt akini, qrib ɛla kulli ḥal ad nfak tadwilt, slewt-d i la blague akini. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Timseḍsit akini ad d-tawi ɣef rebɛa yimdukal ɣaren di l'université i tmura n berra, wikini d yiwen d amarikani, wayeḍ d arumi neɣ d afransi, wayeḍ d agnizi, ma d wayeḍ d aqbayli. Ihi, bɣan ad ruḥen ad sɛeddin ensemble. Ad nɛeddi ihi ɣer temseḍsit nniḍen, tamseḍsit nniḍen i d-yeqqaren akkenni belli llan rebɛa yimdukal, décidin-d ad ruḥen ad campin, ad ruḥen ad xedmen camping, ad sɛeddin kra n wussan rrif n lebḥer. Alors, yella amezwaru, amarikani, yenna-yas: "Nekkini ad ak-awiɣ aqiḍun." Nnan-as: "D'accord." Umbeɛd. Allô? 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 Ah ben voilà, rien que pour nous embêter, vive kečč. Vive kečč. Voilà. Ad nuɣal ar la blague-nneɣ, ar la blague-nneɣ, attan zdat. Ad nɛeddi ihi ɣer temseḍsit nniḍen, tamseḍsit nniḍen i d-yeqqaren akkenni belli llan rebɛa yimdukal, décidin-d ad ruḥen ad campin, ad ruḥen ad xedmen camping, ad sɛeddin kra n wussan rrif n lebḥer. Alors, yella amezwaru, amarikani, yenna-yas: "Nekkini ad d-awiɣ aqiḍun." Nnan-as: "D'accord." Umbeɛd, afransi-nni, neɣ afransis, neɣ arumi, yenna-yas: "Nekkini ad d-awiɣ ttawilat n usewwi. Nnan-as, d'accord. Umbeɛd, yusa-d yiwen d agnizi, agnizi-nni yenna-yas, nekkini ad d-awiɣ lmakla. Nnan-as, d'accord, d'accord, y a pas de problème. Nnan-as, yeggra-d wezdayri-nni, d acu ara d-yawi netta? Yenna-yas, nekki ad wen-d-awiɣ yiwen umeddakel-iw. Donc, akkagi, voilà, tagi d tamseḍsit i d-nhegga. Nezmer ad d-nawi tayeḍ, ma tebɣam, i s ara nfak, newwi-tt-id yakan, balak llan wid ur tt-id-yeslan ara, d takini, aya, aya s-d-nsel, aya. Ihi akka, timseḍsut n wass-akini ad d-tawi ɣef Dda Waɛli. Dda Waɛli, Dda Waɛli d yiwen umusnaw ameqqran, taddart-is, taddart At Seksu Zbib, anda netta akken yexdem les recherches, akken qqaren, neɣ, voilà, les recherches, lbuḥut. Imi yexdem lbuḥut akini, arju, arju, ur ttaḍsat ara, s leɛqel, s leɛqel. Ihi, yexdem lbuḥut, yesnulfa-d yiwet lbumba chimico-nucléaire. Non, takini nesɛedda-tt-id, yecba-d Rebbi, ur tt-id-nettɛawad ara. Ad nuɣal kan ar tin Pekwatur. Aya, tin Pekwatur, ay, ay. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ad nɛeddi ɣer tamseḍsit. Tamseḍsit akkenni teqqar-d akkenni Dda Ḥmed yerza ɣer, yerza, arju, ur ttaḍsat ara, yerza ɣer yiwen ukwafur akken ad d-iqeɛɛed cceɛr-is, ad d-ixdem la coupe, une coupe classique. Dɣa, acuɣef? Axaṭer yesbedd cceɛr aṭas, u surfet-iyi, cceɛr-is ibedd aṭas, am win yessexlaɛ igerdan. Dɣa, imi yerza ɣur-s, yenna-yas, ihi, xdem-iyi-d la coupe classique, ma tebɣiḍ moderne, neɣ ayen ad t-issin ukwafur, yenna-yas, xdem-iyi-d une coupe classique. Ixdem-as-id la coupe classique-ines, iqeɛɛed-it akkit, yessared-as, imceḍ-as, yenna-yas, ay xedmeɣ tura plum plum, neɣ ce n'est pas la peine? Yenna-yas Dda Ḥmed, yenna-yas, xdem-iyi-d ce n'est pas la peine. Akka twalam, yenwa ce n'est pas la peine d am plum plum. Tanemmirt-nwen imi d-ikkam yid-i di tedwilt akini, ad tt-nfak akka, ad tt-nfak s teḍsa kan i axir. Ni kan l'information principale n wass-akini i d-yeffɣen ihi belli llant snat les informations, yiwet d aki l'émission i tt-id-nsuli kan akka. Tamezwarut ihi, d la JSK, l'équipe senior, i irebḥen en match amical l'équipe espoir, 3 yiswiyen ɣer 2. Ma d asali wis sin, d tamsalt i icudden ar ulɛab Ben Yusef, ifi i taggara ufan belli yesɛa des substances asmi yelɛeb le match iɛeddan, donc, imi t-contrôlin, lmuhim, yiwen n contrôle ibeggen-d belli yesɛa une substance interdite, donc suspendun-t, u netta, ɛla kulli ḥal, la JSK yettwasuspendu yakan. Ihi d wakini i s ara nfak ass-akini tadwilt-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.